Eskola ba Uma. Olá, kolega sira. Imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, agora ha'u sei lori imi ba aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Ai-sasi'ik! Olá, kolega sira! Molok tama ba aula ohin loron nian, ha'u iha ai-sasi'ik ida ba imi. Mai ita hamutuk kadi kakutak. Imi prontu ka lae? Sira rua sa'e lalais, tun lalais. Kolega sira, kontinua akompaña nafatin aula ohin loron nian, tanba ha'u sei fó nia resposta iha aula ikus. Tempu Siénsia. Tuirmai, ita sei aprende siénsia naturál. Mai ita aprende hamutuk. Olá, alin sira, imi hotu di'ak ka lae? Ohin ita sei aprende matéria siénsia sosiál ba klase haat, iha tópiku harii pás loroloron, iha konteúdu ema sira ne'ebé manán Prémiu Nobel da Paz. Alin sira, mai ita hahú ita-nia atividade dahuluk nian. Iha atividade ida-ne'e, profesór sei lee kontu ida ba alin sira, husi Boaventura M. Soares, ho nia tópiku Oinsá Ema Ida Halo Diferensa. Aldeia Haburas ho aldeia Naroman nu'udar aldeia rua ne'ebé viziñu ba malu. Dezde uluk kedas, aldeia rua ne'e sempre haree malu di'ak. Baibain, labarik sira husi aldeia rua ne'e sempre halimar hamutuk, respeita malu, nunka baku malu, ka hirus malu. Loraik-loraik, labarik sira joga bola hamutuk iha aldeia Naroman, tanba aldeia ne'e mak iha kampu futeból. Aleinde labarik sira husi aldeia Naroman mak joga iha ne'e, iha mós labarik sira seluk ne'ebé mai husi aldeia seluk, inklui aldeia Haburas. Iha loron ida, komunidade husi aldeia rua ne'e halo problema, no ikusmai sira haree malu la di'ak. Dala ruma rezulta to'o sira baku malu. Nune'e, halo labarik sira husi aldeia Haburas, sira labele ona bá halimar hamutuk ho labarik sira iha aldeia Naroman. Akoli, labarik ida ne'ebé hela iha aldeia Haburas. Iha loraik ida, Akoli dehan ba nia kolega sira: Kleur ona ita la halimar futeból. Di'ak liu ita bá aldeia Naroman no halimar ho kolega sira iha ne'ebá. Akoli nia kolega sira fihir ba Akoli no dehan: Ó bulak tiha ona karik? Ó la hatene katak ita-nia aldeia iha hela problema ho sira? Akoli ho oin hamnasa responde ba sira: Problema ne'e ema boot sira-nian. Ita labarik la hatene buat ida. Maibé Akoli ninia kolega sira sente hatudu hela laran ta'uk, tanba ema boot sira iha aldeia Naroman bele baku sira, bainhira sira bá iha ne'ebá. Lakleur labarik ida-idak fila ba sira-nia uma. Ho fiar an, Akoli deside no bá mesak atu bele halimar ho labarik sira ne'ebé iha aldeia Naroman. Asatu, labarik ida ne'ebé husi aldeia Naroman. Nia sente triste, tanba haree labarik sira ne'ebé halimar bola iha kampu ladún barak ona. Nia mós hatene katak ida-ne'e akontese tanba problema ne'ebé aldeia Naroman no aldeia Haburas halo. Lokraik ida, Asatu haree Akoli no bolu: Akoli, lalais uitoan hodi ita joga bola ona. Akoli halai lalais ba Asatu ho nia kolega sira. Ó mesak de'it mak mai ka? Labarik sira seluk iha ne'ebé? Asato husu ba Akoli. Sira ta'uk keta halo imi baku fali ami. Akoli hatán. Asato ho nia kolega fihir tiha Akoli no dehan: Lalika ta'uk, ita labarik ne'e la hatene buat ida. Atoi dehan ba sira: Depois ita joga bola, ita tuur hamutuk lai hodi buka dalan ba problema sira-ne'e. Depois joga bola, sira tuur hamutuk iha kampu nia klaran, hodi buka dalan oinsá atu rezolve problema iha aldeia rua ne'e. Akoli hahú halo planu no fahe servisu ba Asato ho nia kolega sira atu bele ko'alia ho ema sira ne'ebé iha sira-nia aldeia, no Akoli ho nia kolega sira mós halo hanesan ne'e hotu. Akoli dehan ba Asato ho nia kolega sira: Ha'u sei bá ko'alia ho xefe suku katak semana oin ita atu lori ita-nia komunidade sira bá hasoru malu iha sede suku atu tuur hamutuk hodi rezolve problema entre aldeia rua ne'e, no Asato maka bá hasoru lia-na'in sira. Asato ho ninia kolega hatán rame-rame: Di'ak, ita hasoru malu iha sede suku iha semana oin. Sira mós fahe malu ba ida-idak nia uma. Akoli bá hasoru xefe suku no nia kontente tebes ho esforsu sira ne'ebé Akoli ho nia kolega sira halo ne'e. Atu haforsa tan ideia sira-ne'e, xefe suku halo karta ida ba xefe aldeia na'in-rua ne'e atu bele lori komunidade sira mai iha sede suku iha semana oin. Akoli mós bá hasoru ofisiál polísia komunitária nian iha sira-nia suku atu bele fó seguransa iha semana oin. Asato fali bá hasoru lia-na'in iha suku ne'e nian, hodi bele partisipa hotu iha semana oin. Komunidade husi aldeia rua ne'e halibur malu ona iha sede suku nian, inklui mós Akoli ho Asato. Xefe suku ho lia-na'in hahú buka informasaun sira tansá maka problema ne'e mosu. Rona tiha informasaun sira-ne'e, komunidade husi aldeia rua ne'e arrepende ba sira-nia hahalok, tanba ema husi fatin seluk maka mai soran fali sira. Sira hotu deside atu dame malu hodi moris hamutuk iha hakmatek nia laran. Ikusmai komunidade sira hotu fó agradese no obrigadu ba Akoli ho Asato nia esforsu sira. Husi kontu ida-ne'e atu dehan de'it katak, ema hotu bele halo buat diferensa. Ida-ne'e faktu duni. Imi ho ha'u bele halo buat ne'ebé di'ak iha mundu ida-ne'e. Ita bele halo diferensa oioin, ho nune'e ita-nia família, komunidade, nasaun, no mundu sai fatin ne'ebé furak tebes. Tanba ne'e alin sira, fiar ha'u ka lae? Se imi la fiar, ha'u hatudu prova ba imi. Atu dehan tan katak, iha ita-nia nasaun Timor-Leste, iha ema barak mak halo buat ne'ebé pozitivu oioin. Iha Timor, ita tenke orgullu ho ema sira ne'ebé promove pás no kria mudansa. Ha'u iha mahusuk ida ba alin sira. Imi hatene iha ita-nia rai ne'e, iha ema balun ne'ebé koñesidu iha mundu kona-ba harii pás? Di'ak alin sira, iha timoroan na'in-rua maka manán prémiu ne'ebé importante tebetebes iha mundu, maka hanesan Prémiu Nobel Pás nian. Prémiu ne'e baibain ema bolu Prémiu Nobel ba Pás nian, ne'ebé fó iha nasaun Noruega, ne'ebé iha Europa. Ema na'in-rua ne'e maka naran saida? Loos alin sira, timoroan na'in-rua ne'e nia naran maka Doutór José Ramos Horta no Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo. Imi rona ona ema na'in-rua ne'e nia naran? Sira na'in-rua manán Prémiu Nobel Pás nian hamutuk iha tinan 1995, bainhira ita-nia rai Timor-Leste sei funu no luta hela ba ukun rasik an. Sira na'in-rua manán tanba servisu ne'ebé sira halo no koko lori pás no independénsia ba Timor-Leste. Importante ba sira na'in-rua nia manán ba prémiu ne'e maka tanba luta ba independénsia la ho kilat. Sira mós nu'udar lideransa ne'ebé ko'alia barak no halo ligasaun ho nasaun seluk atu hetan sira-nia apoiu ba nia luta. Sira mós ko'alia barak iha jornál sira no ba ema husi fatin oioin iha mundu ne'e, atu nune'e ema hotu bele hatene kona-ba saida mak akontese iha Timor-Leste no hatene kona-ba Timor-Leste nia luta. Ida ajuda barak atu finaliza hodi lori pás no independénsia ba ita-nia rai Timor-Leste. Alin sira, mai ita kontinua ita-nia atividade daruak nian. Alin sira, sé mak koñese ema na'in-rua iha fotografia ne'e, no sira halo saida? Loos, alin sira. Fotografia ne'e husi Doutór José Ramos Horta no Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, ne'ebé simu Prémiu Nobel da Paz. Tuirmai, alin sira, mai ita rona informasaun husi Doutór José Ramos Horta no Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, ne'ebé manán Prémiu Nobel Paz nian. Doutór José Ramos Horta nu'udar eis-prezidente Timor-Leste nian no manán-na'in ida ba Prémiu Nobel Paz. Ninia tempu tomak iha adultu nian gasta barak ba halo rezisténsia ukun rasik an husi operasaun Indonézia nian ba ninia rain. Bainhira Indonézia domina tiha nia rain, Doutór Ramos Horta dedika ninia an moris tomak no luta iha tinan 24 atu lori Timor-Leste ninia terus ba mundu nia atensaun. Nia sai nu'udar ema ida ne'ebé ho otas ki'ik liu atu hato'o no konvense Organizasaun Nasoins Unidas, ou ONU, atu aprova lei ida hodi fó apoiu ba Timor-Leste nia independénsia. Maski ho vitória ida-ne'e, Indonézia kontinua hala'o ninia okupasaun no nia mós kontinua nafatin husu ba ONU no ulun-boot sira ne'ebé ukun iha mundu ne'e atu konvense Indonézia hodi husik Timor-Leste atu ukun rasik an. Iha tinan 1996, hamutuk ho ninia belun husi rai ida, Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo manán Prémiu Nobel Paz. Doutór José Ramos Horta sempre dehan katak atu harii pás la presiza uza violénsia. Tanba ho esforsu barak husi Doutór Ramos Horta nian, iha tinan 2002, Timor-Leste hetan duni ninia independénsia. Iha tinan 2006, nia mós sai nu'udar Primeiru-Ministru, no iha tinan 2007, sai nu'udar Prezidente eleitu. Doutór Ramos Horta nu'udar ema ida ne'ebé hakarak buka solusaun ho pás. Nia sempre buka atu sai mediadór ba grupu sira ne'ebé halo konflitu ka problema. Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, nia denunsia governu Indonézia ninia tátika brutál no lei sira ne'ebé bele hanehan, maski ema koko atu oho nia ba dala rua, iha tinan 1989 no tinan 1991. Hafoin masakre ba demonstrasaun pasífiku iha Dili, iha tinan 1991, Bispu Belo atinje duni objetivu husi ninia kampaña atu halo reforma iha militár no haruka fila jenerál na'in-rua. Bispu Belo nu'udar fiar-na'in ida ba rezisténsia la ho violénsia, nia buka dalan pás nian atu rezolve konflitu sira iha nia rai. Bispu Belo mós la ta'uk atu ko'alia sai violénsia ne'ebé militár Indonézia halo ba ninia emar sira no hahalok sira ne'ebé kontra direitus umanus. Nia mós sempre fó mahon ba ema sira ne'ebé hetan ameasa husi militár sira. Iha ninia karta ida hakerek iha Jullu, iha tinan 1994, nia hato'o ninia preokupasaun kona-ba povu Timor-Leste no husu atu governu Indonézia redús ninia militár nia prezensa, habelar direitu sidadaun sira-nian, no husik Timor-Leste atu hala'o referendum demokrátiku ida kona-ba ukun rasik an. Referendum ne'ebé hala'o iha tinan 1999, fó duni dalan ba Timor-Leste ninia independénsia iha tinan 2002. Alin sira, imi gosta ka lae harii pás hodi bele manán Prémiu Nobel da Paz, hanesan Doutór Ramos Horta ho Bispu Dom Carlos? Ha'u fiar katak alin sira gosta tebes. Tuirmai alin sira, iha atividade ikus nian, ita sei halo servisu ida uma nian, ho perguntas mak tuirmai ne'e. Hahalok saida maka sira na'in-rua halo, hodi kria pás bainhira sira na'in-rua luta ba Timor-Leste nia independénsia? Sira na'in-rua simu Prémiu Nobel Paz nian iha ne'ebé, no sá tinan? Di'ak alin sira, ida-ne'e mak ita-nia aula ba loron ohin nian, espera alin sira gosta no aprende. Di'ak kolega sira, ita-nia lisaun Siénsia Naturál hotu ona. Ai-sasi'ik! Kolega sira, imi hanoin hetan ai-sasi'ik ohin ha'u fó ba imi? Ida-ne'e mak nia resposta. Sira rua sa'e lalais, tun lalais. Saida mak ne'e? Inus-been. Ne'e mak ita-nia lisaun ne'ebé ita foin aprende ona. Ha'u espera katak imi hotu komprende di'ak kona-ba lisaun hirak-ne'e. Di'ak kolega sira, rohan husi ita-nia aula ba loron ohin nian mak to'o iha ne'e de'it. Ita sei hasoru malu fali iha aula tuirmai ho tópiku seluk. Ha'u, Nire de Jesus, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu hato'o obrigadu wa'in ba imi hotu nia atensaun, i adeus.